Ini katanya kalau nggak salah saya bow namanya. Bow ya.
mulus ya. Ini merek Sipen. Simpres ya. Itulah kira-kira. Kalau untuk memainkannya saya belum bisa ya, karena saya masih awam. Yang penting punya unitnya dulu. Nanti kalau soal belajar, kita bisa belajar sendiri dari YouTube juga bisa, lab private juga bisa ya, di tempat-tempat kursus. Nampak ya Sipen? Nampak Sipen? Nampak di kamera? Mereknya Sipen. Oke, saya rasa itu dulu ya. Terima kasih.